Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Dita Dewi Fitria, NPM 091900000094. Di sini saya ingin menyelesaikan ujian akhir semester saya yang diberikan kepada dosen pembimbing saya, yaitu mengenal tanaman herbal, cara gunain tanaman herbal. Yuk langsung saja menyaksikan video. Nah, yuk langsung saja kita cari tanaman miana di sekitar rumah kita, di sekitar halaman. Yuk langsung saja. Nah, sebentar lagi kita akan sampai ke tanaman miana. Nah, ini dia tanaman miana. Nah, sebelum kita lanjut cara pembuatannya, aku ingin memberitahu ciri-ciri tanaman miana agar tidak salah. Nah, nama ilmiah tanaman miana itu Choles endet. Dia memiliki ciri-ciri daunnya merupakan daun tunggal berbentuk bulat telur. Ujung daunnya meruncing dengan tepian rata dan pangkalnya yang tumpul. Dan dia identik berwarna ungu seperti di video ini. Nah, berarti ini benar daun miana. Siapkan 7 lembar daun miana. Dicuci terlebih dahulu. Lalu kita tumbuk daun miananya sampai halus. Setelah halus, siapkan air panas, lalu diperas ke dalam air panas. Nah, karena daun miana ini pahit, campurkan dengan gula atau madu. Nah, sesuka kalian. Kalau saya campurkan dengan gulanya sesuai keinginan. Nah, saya sedikit saja biar menghilangkan rasa pahit. Diaduk-aduk. Jika ingin ditambahkan kuning telur, tambahkan. Nah, cara minumnya itu diminum 2 kali, pagi dan malam. Diminum ketika batuk. Nah, kalau kayak gini udah siap disajikan. Minumnya 2 kali aja ya, malam, pagi, dan malam. Selamat mencoba. Sekian penjelasan tentang tanaman herbal miana, cara pembuatannya, dan kegunaan tanaman miana sebagai obat herbal. Selamat mencoba.